Bon dia, felis sabat. Carla a presenta mi como tesorero di asociacion, pero prome cu esey mi ta miembro di Iglesia di Montaña. Awe meinta, manera nos sa, ta e sabat caminda nos ta conclui e siman di oracion, e siman di mayordomia di nos Union Caribe Hulandes. Anto e ta un sabat di gradicimento. I e tema ku mi ta bai presentá awe meinta ta titulá Disipel, Mishon i Mayordomia. Awendia nos iglesia tin hopi miembronan. Pero, nos tur ta disipel? Nos tur ta mayordomonan fiel? Nos tur ta kumpliendo ku e mishon pa kua Dios a yama nos? Hesus a yama nos pa nos ta su disipelnan, pa nos ta fiel mayordomonan i tambe pa nos kumpli ku e mishon di proklamá e evangelio di salbashon eterno. Awor kisas nos ta puntra, Pero ki disipel tin di aber ku mishon òf ku mayordomia? Nos por kumpli ku e mishon sin ta un disipel òf ta un mayordomo? Nos por ta un mayordomo sin ta un disipel i sin kumpli ku e mishon? E ora ei den ki sentido e términonan aki di disipel, mishon i mayordomia ta relashoná un ku otro? Nos ta kuminsá ku e parti di disipel. Disipel ta e proseso di apliká i obedesé Dios su Palabra Santu diariamente. Awor, pa nos por apliká i obedesé Dios su Palabra tur dia den nos bida, e ta nesesario tambe pa nos por studia Dios su Palabra. Pasobra ta solamente ora nos studia Dios su Palabra, nos por sa kiko e ta kontené i nos por skohe pa aplik'é i pidi Dios yuda nos pa nos por obedes'é den nos bida. E ta impliká tambe pa kompartí e bon nobo pa asina krese den ta un siguidó di Hesus. Si nos ke sigui ta mas manera Hesus, si nos ke krese spiritualmente, e ta nesesario pa nos kompartí e Palabra di Dios ku otronan. Ki ora nos ta bira un disipel? Nos ta bira un disipel na e momentu ku nos aseptá Kristu Hesus komo nos Salbador. Esaki no ta nifiká na momentu ku nos disidí ku nos ta bira miembro di un iglesia, ku nos ta batisá, Pero e ta e ta ora ku nos skohe pa aktivamente sigui Kristu. E ora ei nos ta bira un disipel di Hesus. Ta un disipel tambe ta importante pa nos sa ke no ta un tarea fásil. Esaki ta debí na nos naturalesa pekaminoso ku nos ta biba den dje. E no ta fásil pa nos ta un disipel, pero e ta inbolbí sakrifisio i kompromiso pa asina nos por bira mas manera Kristu. Pues, dor di nos naturalesa pekaminoso ku nos tin, e no ta fásil pa nos ta un disipel, pero tampoko e ta imposibel. Pasobra nos sa ku tur kos nos por den Kristu ku ta duna nos e fortalesa. I e ta un desishon di tur dia. Tur dia di nobo nos mester disidí pa sakrifiká nos mes i komprometé nos mes pa fiha nos bida na Hesus. Esei ta e parti di disipel, ke men e ta un proseso, e ta nifiká ku nos mester kompartí e mensahe ku otronan, anto nos mester skohe pa ta un disipel di Hesus. Anto komprometé nos mes kada dia di nobo. Ami meinta, mi ke partisipashon di rumannan. Ora e teksto sali riba pantaya, mi ke pa esun ku ta sinti ke por les'el e duru pa asina nos por pasa dor di e teksto. Ken lo ta e promé ku ke lesa e promé teksto di awe meinta, ku ta Markonan ocho, 34? El a yama e multitut di su disipelnan serka dje i a bisa nan, Si un hende kier sigui mi, lag'é nenga su mes i hisa su krus i sigui mi. Danki, hermana. Den e versíkulo aki nos ta mira ku nos ta haña un òrdu di parti di Hesus. E ta ordená nos pa nos no pone nos propio deseonan promé, ma promé pa nos sigui Kristu Hesus den tur loke nos ta hasi. Anto ora nos skohe pa nos ta un disipel di Hesus, e ta imposibel pa nos ke ta un disipel di Hesus, pero nos ke mantené nos propio kursonan i nos mesun kosnan di pasado ku no ta den armonia ku e Palabra di Dios. Pues, ta p'esei e ta bisa ku nos mester nenga nos mes, hisa nos krus i sigui Hesus. Esei ta eksigí ku nos mester. Entregá i bandoná tur loke ta stroba nos di kana riba e kaminda nobo ku Hesus a pone nos dilanti. Pasobra solamente asina nos lo por kana henter e kaminda aki ku Hesus ku éksito. Rekerimentu pa ta un disipel. Ora bo skohe pa bo ta un disipel tin algun rekerimentunan ku ta bini kuné i nos ta bai para keto na kuater. E promé ta fe. Kiko ta fe, rumannan? Hebreonan 11, kiko ta bisa? Fe ta siguransa di kosnan ku nos ta spera i konvikshon di kosnan ku nos no ta mira. Esei ta fe. Pa nos por ta disipel nos mester tin fe. Esaki ke men di ku si nos ke ta disipelnan di Dios, si nos no tin fe den nos Tata Selestial i den e plan ku E tin pa nos bida, e lo ta imposibel òf lo nos no ta kapas pa por haña e deseo na krese den un relashon ku Dios i muchu ménos kompartí e Palabra di Dios ku otronan. Pues e ta importante pa nos tin fe den Dios i den su plan ku e tin pa ku nos bida, di tal manera ku nos por haña e deseo di krese i ta den komunion konstante kuné, di tal manera ku e por usa nos tambe pa kompartí su Palabra ku otronan. E di dos ta santifiká, nos mester ta santifiká dor di e Spiritu Santu. Aki nan nos por bisa si, kisas nos por pensa ku e kemendi ku nos mester pasa henter dia sintá tras di e ku e Beibel nos dilanti. No, e no ta rekerí esei. No ta esei e kemendi. Nos tin ku traha, nos tin ku hasi nos otro rekesitonan di dia, pero e ta impliká si ku nos mester pidi e Spiritu Santu pa ta huntu ku nos den tur pero tur aspekto di nos bida. Asta ora nos ta ku nos famia, ora nos ta na trabou, unda parti ku nos ta, asta den momentunan speshal, nos mester permití e Spiritu Santu ta huntu ku nos. E di tres, nos mester buska Kristu den tur loke nos ta hasi. E ta kasi igual na esun promé. E ta bisa ku nos mester trata na hinka Dios, Hesus, den tur kos. Nos mester trata na mantené un kontakto konstantemente ku Dios, asina ku e por guia nos den nos palabranan, den nos pensamentunan i tambe den nos akshonnan. I e último ta, e ta rekerí nos tin mester di un kambio di kurason. E kambio di kurason aki nos sa ku e no ta riba nos mes forsa, pero tambe ta pa medio di e spiritu santu di Dios den nos bida. Pero kon nos por hasi esaki tòg? Ta dor di stòp di enfoká riba nos propio deseonan i anhelá e deseonan ku Dios tin pa nos. Nos mester trata na tambe na okupá nos mente ku kosnan di ariba, kosnan di shelu. Nos ta pasa pa e siguiente versíkulo di Beibel. Ku ta Jeremias 29, 13. Ken por les'é pa nos? Akinan Dios ta bisa nos ku nos lo, si nos buska Dios ku henter, pero henter nos kurason, ku un kurason sinsero, nos lo enkontrá ku Dios. Pues e ta importante pa nos enfoká den buska Dios tur dia di nobo, duna gloria na Dios den tur loke nos ta hasi. Anto ora nos hasi esaki, esaki lo wòrdu reflehá den nos bida diario segun ku nos ta kumpli ku nos tareanan di tur dia. Anto esaki no ta nifiká ku nos lo no por faya. Esaki no ta nifiká ku nos a bira perfekto, ku nos lo no por hasi fout. Nos lo faya, nos lo por faya, pero apesar di esaki si nos sigui mantené nos bista riba Hesus, e lo deleitá den tur loke nos logra pa su Reino. Segun ku nos tabata prepará e tema aki, nos a dal e palabra di disipel intenshonal. M'a gust'el e un mundu. E ta un palabra dor di Carol Brown. E ta bisa, Disipel intenshonal ta un persona ku a hasi un akto di fe i ta aktivamente den buska òf deseá di konosé mihó e Hesus na kende el a konfia su mes. E ta papia di disipel intenshonal, ke men di m'a disidí intenshonalmente ku mi ke ta un disipel di Dios. Ojalá ku nos kada unu intenshonalmente por. Disidí, skohe den nos kurason pa ta disipelnan di Dios. Anto pa nos ta disipelnan intenshonal, nos mester saka tempu kada dia di nobo pa studia Dios su Palabra den un forma personal, esta pa nos mes konosé Dios pa nos mes, i tambe momentunan di orashon. E siguiente versíkulo ta Juan diesinku, ocho. Esaki mi Tata ta wòrdu glorifiká, ku boso ta karga hopi fruta i asina ta demostrá ku ta mi disipelnan. Amèn. Esaki ta un versíkulo ku ta papia kla ku si nos kier demostrá ku nos ta disipelnan di Kristu Hesus, nos mester karga frutanan pa Dios. Nos ta pasa pa e siguiente parti ku ta bisa disipel i e mishon. Dios su mishon ta rekerí nos tur. Esaki ta impliká tur loke nos tin i tur loke nos ta. Pa algun e ta difísil pa komprondé esaki, pero e ta bisa ku a ménos ku bo sa ku tur loke bo tin a wòrdu duná na bo dor di Dios, na promé lugá, E ora ei e lo ta duru pa bo komprondé. Pero si bo komprondé ku tur loke bo ta, tur loke bo tin a wòrdu duná na bo dor di Dios, e no ta difísil pa bo komprondé ku Dios su mishon ta rekerí tur di bo, esta tur loke bo tin i tur loke bo ta. Anto e forma kon nos ta duna di nos mes na otronan den nos tempu, nos abilidatnan i nos finansanan ta reflehá e forma kon nos ta pensa ku Dios a duna su mes na nos i pa nos. Pues si nos ta duna di nos mes poko na otronan, nos ta pensa ku Dios tambe a duna poko di su mes na nos. Pues ora e bèrdat aki di tur loke nos tin i tur loke nos ta ta wòrdu rekerí pa nos por kumpli ku e mishon di Dios penetrá den nos, esaki lo wòrdu ripará tambe riba nos kalènder. Esta, e aktividatnan ku nos ta okupá nos mes diariamente kuné, e lo wòrdu reflehá den nos lista di kontakto, esta ta ken ta e personanan ku nos ta asosiá nos mes diariamente kuné. Tambe e lo wòrdu reflehá riba nos rèki di buki, ki tipo di bukinan nos ta entretené nos mes kuné, i tambe riba nos kuenta di banko. Asta nos sèn, den e forma ku nos ta us'é i maneh'é, esaki lo reflehá si nos ta kumpli ku e mishon di Dios i ku nos ta kere ku tur loke nos tin i loke nos ta, ta pertenesé na Dios. E siguiente versíkulo ta Mateo 28, 19 te ku 20. Esaki nos tur saya. P'esei, bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi, i batisá nan den nòmber di e Tata i di e Yu i di e Spiritu Santu, i siña nan pa kumpli ku tur loke mi a ordená boso. I mira, mi ta ku boso semper te na fin di mundu. Amèn. Amèn. Esei ta e gran mandato ku Hesus a duna nos ora ku e tabata subi na shelu. El a laga pa nos por kumpli ku e mishon aki di no tene e evangelio aki di salbashon pa nos so, pero pa kompartiele ku otronan. Pues, e ta e mandato di tur ku kier sigui Hesus, esta su disipelnan, e mandato ku nos mester kumpli kuné awe den nos bida. Ku Dios por bendishoná nos ku nos por pone nos mes disponibel pa kumpli ku e mandato aki segun ku nos ta spera riba su pronto binida. E siguiente parti ta nos ta bai pa e parti di nos mishon komo Iglesia Adventista di Shete Dia. Nos mishon komo Iglesia Adventista di Shete Dia ta pa hasi disipelnan di Kristu Hesus ku ta biba komo Su testigunan amoroso i proklamá na tur pueblo e evangelio di e mensahe di e tres angelnan den preparashon pa Su pronto regreso. I nan tin algun versíkulonan di Beibel, por ta rumannan ta mira nan, mi ta menshoná nan esnan ku ke nota nan pa lesa despues. Esun ku nos a kaba e lesa, Mateo 28, 18 te ku 20, Echonan 1, 8 i Revelashonnan 14, 6 te ku 12, ku ta e mensahe di e tres angelnan. Iglesia Adventista di Shete Dia ta mira su mes komo e iglesia remanente di e profesia bíbliko di fin di tempu. Anto nos kada un komo miembro di e iglesia aki den forma sea individual òf kolektivamente nos mester komprondé nos ròl den ta embahador di Dios su Reino i di ta mensaheronan di e pronto regreso di Kristu Hesus. Komo a miembronan di Iglesia Adventista di Shete Dia, nos mester sa ku nos ta pone nos mes komo ko-trahadó di Dios den Su mishon pa saka e mundu den kual nos ta biba aki for di e poder i tambe e presensia di maldat ku ta parti di e gran kontroversia entre Kristu i Satanas. Ta p'esei tambe komo kristiannan, komo miembronan di Iglesia Adventista, kada aspekto di nos bida mester wòrdu influensiá pa e konvikshon di ku nos ta biba den e último dianan deskribí den e profesia bíbliko i ku Kristu su regreso ta inminente, ke men di e ta sigur. I tambe nos ta yamá komo pueblo di Dios pa biba den e mundu aki den e tempu aki. Anto kada akshon di nos bidanan komo kristian mester ta hasí den nòmber di Hesus i pa avansá su Reino. E método ku nos ta usa pa por alkansá e mishon. E método ku Atventistanan di Shete Dia ta usa ta guiá dor di e Spiritu Santu i tambe dor di e Beibel pa alkansá e mishon dor di un bida manera Hesus, komunikando. Kon nos ta komuniká esaki? Dor di nos predikamentu ku nos ta hasi tur momentu, dor di disipulando, dor di kompartí e mensahe ku otronan i tambe dor di siñando manera nos sa Dor di nos skolnan ku nos tin, esei tambe ta un forma ku nos ta usa pa por kumpli ku e mishon i tambe dor di sanando kual ta e nos institushonnan ku nos tin di salú, nos hospitalnan etsetera i tambe dor di sirbi otronan dor di nos servisio na komunidat i tambe ADRA. Nos vishon. Den armonia ku e revelashon di Beibel, Atventistanan di Shete Dia ta mira komo klimaks di Dios su plan e restaurashon di henter Dios su kreashon na harmonia kompletu ku Su boluntat perfekto i hustu. Pues esaki ta nos vishon ku nos ke mira e klimaks di Dios su plan pa e restaurashon di henter Dios su kreashon na harmonia kompletu ku Dios su boluntat perfekto i hustu. E siguiente versíkulo di awe mehinta ta un Pedro kuater, dies i diesun. Tin boluntario? Komo ku kada un a risibí un don spesial, us'é pa sirbi otronan komo bon mayordomonan di e grasia multiforme di Dios. Esun ku ta papia, lag'é papia, konforme e Palabra di Dios. Esun ku ta sirbi, lag'é hasi esaki pa medio di e forsa ku Dios a duna. Asina ku den tur kos Dios por wòrdu glorifiká pa medio di Jesucristo, na kende ta pertenesé gloria i dominio pa semper i semper. Amèn. Amèn. Aña nos ta mira ku nos kada unu a risibí mínimamente, mínimo un don. Nos yu no por bisa ku nos no tin niun don pa nos por entregá bèk na Dios. Anto e ta bisa ku e don ku nos speshal aki ku nos a risibí nos mester us'é pa sirbi otro komo bon mayordomonan di e grasia di Dios. Pues, awe mainta ta bisa nos ku e don ku Dios a duna bo ei, Us'ele pa honor i gloria di Dios su santu nòmber. Si ta papia bo por papia, papia ku otronan. Si ta sirbi bo por sirbi, sirbi otronan, pero tur pa glorifiká e nòmber di Dios. Pasobra e kos di mas importante pa Dios ta Su pueblo i Su Palabra. Dios ke pa nos kada unu komo mayordomonan fiel balorá hende riba ganashi finansiero. Pues nos interes den otronan no mester ta promé lugá ganashi finansiero òf interes propio, pero mas bien balorá otro hende pa loke ku nan ta i loke nan ta nifiká pa Dios. Anto ora nos invertí den otronan i kompartí e Palabra di Dios, e ora ei nos ta engrandesé e Reino di Dios. Anto nos lo kuminsá mira ku e sèn ku nos tin ei ta djis un otro rekurso pa yuda den avansá e yamada di mas haltu ku nos tin den amor di stima otronan i kompartí e evangelio. Pues Dios no ta pone e sèn na promé lugá, pero e ta spera pa nos por balorá hende na promé lugá. Anto mira nos sèn komo un medio pa por hasi e trabou aki. Nos ta yega na e parti di mayordomia. Mayordomia ta. ta e akto di apliká e rekursonan ku Dios a bendishoná bo kuné den bo bida diario pa por avansá Su Reino. Mayordomia ta usa e rekursonan ku Dios a duna bo pa duna gloria na Dios. Awor nos tin hopi diferente rekursonan manera sèn, tempu, donnan spiritual ku Dios a bendishoná nos kuné. Anto e ta bisa ku ora ku nos usa e rekursonan aki pa yuda nos komunidat i tambe nos iglesia, anto nos apliká nan tur dia, esaki ta bira un akto di adorashon na Dios. Mayordomia ta tambe e estilo di bida di tur ku ta yama nan mes disipel di Dios i ku a aseptá Hesus komo nan Señor. E mester bira un estilo di bida, pasobra nos ta bira un sosio ku Dios pa aktua komo Su agentenan den e maneho di Su asuntunan akinan riba tera. Tambe mayordomia ta Manehá Dios su bendishonnan konforme Dios su forma pa Dios su gloria. Ta ripití esaki un bia mas, pasobra e ta profundo, Mayordomia ta manehá Dios su bendishonnan konforme Dios su forma pa Dios su gloria. Pues, mi no por Bisa ku mi ta manehá e bendishonnan di Dios manera mi ke, den mi forma òf pa usa nan pa glorifiká mi mes. Paso lo esei no ta nifiká mayordomia. Mayordomia berdadero, bo ta manehá e bendishonnan, e rekursonan ku Dios a duna bo, konforme Dios su forma, anto pa duna gloria únikamente na Dios. I tambe manera Hesus, kada kos ku nos bisa òf hasi mester ta lorá den e gloria di Dios. Esaki nos ta hañ'el den un Korintionan dies 31 ku ta bisa ku kiko ku nos ta hasi, sea ta bebe òf kome, laga nos hasiel pa e gloria di Dios. Pues, pa definishon, mayordomia bíbliko ta nifiká glorifiká Dios e Tata. Anto Dios su gloria ta un konsekuensha natural di e uso di Dios su bendishonnan segun Dios su forma. Atrobe ta hasi énfasis riba esaki. E ta bisa nos ku nos mester usa e rekursonan ei segun Dios su forma, e ora ei nos ta glorifiká e Tata. Nos tin un Quote di Ellen G. White ku nos ta haña den Konseho riba Mayordomia, kapítulo shete, página 35, ta bisa, Dios su pueblo ta yamá na un trabou ku ta rekerí sèn i konsagrashon. E obligashon ku nos tin ta hasi nos responsabel pa traha pa Dios ku e mihó di nos abilidatnan. E ta yama nos Pa servisio no dividí, pa un entrega di kurason, alma, mente i forsa. Pues Dios ta yama nos na un trabou ku ta rekerí sèn, pero tambe ta rekerí konsagrashon. Anto nos mester duna Dios e mihó di nos abilidatnan i sòru pa nos tin un servisio no dividí, pero un servisio entregá Total di kurason, alma, mente i forsa. Ta p'esei tambe e ta mustra nos ku e forma kon nos ta relashoná ku sèn tin un impakto direkto riba nos asuntunan spiritual. Pues e forma kon nos ta atendé ku nos rekursonan finansiero ta demostrá tambe nos bida spiritual. E forma kon nos ta ehersé Nos fe den asuntunan di diesmo i ofrenda ta bisa hopi di nos relashon ku Dios. E forma ku nos ta ehersé nos fe den asuntunan di diesmo i ofrenda ta bisa hopi di nos relashon ku Dios. E ta bisa e forma kon nos ta mira ken Dios ta pa nos. Kon nos konosé Dios personalmente i tambe nos gratitut na Dios. Esei ta loke nos ta bisa den e forma kon nos ta ehersé e parti di diesmo i ofrenda. Anto a ménos ku nos komprondé ken Dios ta pa nos, kiko El a hasi i kiko E ta hasiendo pa nos, nos lo no por ta mayordomonan fiel den tur aspekto di nos bida. Pues ta importante pa nos tin un relashon personal ku Dios, pa nos por konosé, konosé, konosé Dios. Ken E ta, kiko e ta nifiká pa abo personalmente, anto asina duna gradisimentu na Dios i ta un fiel mayordomo di Dios. Awor ta hiba nos na e parti di disipel, mishon i mayordomia. Nos ta kabando. Ora nos ta, ora nos ku ta disipel kuminsá mira nos mes komo mayordomonan di Dios su rekursonan, nos lo mira un serie di kambionan den nos bida. E promé ta ku nos lo manehá nos rekursonan diferente. Dikon? Pasobra ora nos rekonosé ku nos ta un mayordomo di Dios, nos ta rekonosé tambe na e mesun momento Dios su outoridat kompleto riba nos persona i nos posishonnan. Den otro palabra, nos ta kuminsá mira i sa i rekonosé ku nos no ta doño, pero ku nos a wòrdu konfiá i nos a wòrdu yamá pa un maneho fiel di e lokenan a wòrdu duná na nos. 2. Nos boluntariamente lo duna mas di nos mes. Komo mayordomonan, nos sa ku loke nos tin ta un regalo di Dios. Pero e loke ku nos tin ei komo un regalo di Dios, e nos no, e no a wòrdu duná na nos pa ta solamente pa nos propio benefisio, pero tambe pa benefisio di esnan rònt di nos. Anto e ora ei nos lo krese den un deseo pa kompartí loke nos tin ku personanan ku ta den nesesidat. Nos lo ta dispuesto tambe pa soportá situashonnan doloroso òf no konfortabel pa e bienestar di otronan. I di tres, nos lo kuminsá hasi mas disipelnan konforme e mandato ku Dios a laga pa nos den Mateo 28, 18 te ku 20. Siguiendo su mandato pa hasi disipelnan, esei ta rekerí di parti di nos komo mayordomonan, e ta eksigí di nos humildat. Nos mester ta humilde pa por hasi e mishon pa kua nos a wòrdu yamá, pasobra e lo ta un invershon kontinuo den otro persona riba nos mes pa yuda nan konosé Hesus mas. Esei ta loke e ta rekerí di nos tambe. I pa nos konkluí awe meinta, nos tin e parti di disipel, mishon i mayordomia. Nos por nos a pasa riba e parti di disipel, nos a mira ku disipel ta un siguidó un siguidó di Hesus intenshonalmente. Nos a mira ku e mishon ta pa nos por bai kumpli i bisa otronan di e amor i evangelio eterno di Kristu Hesus i e parti di mayordomia pa nos siña manehá Dios su rekursonan segun Dios su forma pa honor i gloria di su santu nòmber. Disipel, mayordomia i mishon e ora ei ta kana huntu. Ora nos aseptá Hesus komo Señor di nos bida, nos ta bira su disipelnan. Pues, komo disipel e ora ei nos ta someté i obedesé Hesus su intenshon pa nos bida. Esei ta nifiká ku nos ta aseptá di bira Hesus su disipel. Nos ta someté i obedesé Hesus su intenshon pa nos bida. Ora nos ta disipel di Hesus, nos lo rekonosé ku e ta doño di tur loke nos ta i tin, anto nos lo aktua komo mayordomonan di Dios. Anto pa nos por komprondé nos yamada komo disipel den un forma total, nos mester komprondé promé nos ròl komo mayordomo. Ora nos ta disipel i ta aktua komo mayordomo di Dios, nos lo kontribuí ku nos rekursonan pa kumpli ku su mishon di alkansá otronan pa su Reino ku ta pronto pa bin. Pues akinan nos por mira e relashon ku tin entre disipel, mishon i mayordomia. Pues, e no ta posibel pa nos profesá di ta disipel berdadero di Kristu sin ta un mayordomo fiel den atministrá nos rekursonan pa yuda alkansá su mishon. I si nos no a retené nada di loke a wòrdu bisá awe meinta, tene tende na e tres siguiente puntonan aki ku sikiera bo por sali ku esaki i wòrdu bendishoná. Unu, nos tur komo kreyentenan mester ta disipelnan di Kristu. 2, Komo disipelnan nos tin ku kumpli ku e mishon di Kristu. I 3, Pa por kumpli ku e mishon komo disipelnan di Kristu, e ta rekerí pa nos ta mayordomonan. fiel. Pues, awe mainta ku nos ta terminá ku e teksto di meditashon ku nos a kuminsá kuné ku ta bisa, Laga hende konsiderá nos asin'aki, manera sirbidónan di Kristu i mayordomonan di e misterionan di Dios. Ademas, ta wòrdu rekerí di mayordomo ku kada un ta wòrdu hañá fiel. Ku nos orashon por ta kada dia di nobo, Señor, yuda mi pa kada dia di nobo mi skohe pa ta un disipel di Bo, pa mi por ta un mayordomo fiel den maneho di e rekursonan ku Bo a konfia mi kuné i ku mi por kumpli ku e mishon pa kua Bo a yama mi. Awe ta awe mèrdia, pa terminá, mi kier a invitá Waigly Isidora, mi kasá, pa e por pasa dilanti i deleitá nos ku un kanto speshal ku ta titulá Nos Mester di Dios. Dikon? Pasobra pa nos por ta disipel, pa nos por kumpli ku e mishon, pa nos por ta mayordomonan fiel, ta Dios ta e úniko, úniko ser ku por yuda nos den hasi esakinan.